Hello, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening, depend on your time. Today, happy Palm Sunday. Yeah, happy Palm Sunday, all my fans all over the world. So I'm here again, your Mama V True Words TV. Fine girl, no pimples. So fine girl, no pimples. So I don come again with my ogbonge talk, my people. So wetin I wan talk about today na about some of our mothers wey dey like to get favourite child among their children. Yeah, it's common. Some of our mothers wey dey like to get favourite child among their children. Yeah. So before I start, if na today you dey come across this my fine beautiful face, you never subscribe, make you subscribe o, eh? Make you hit the subscribe button and turn on your notification bell. Should in case Mama V upload any new content, you go be the first person wey go receive the alert. Kpoka! Abeg, make una subscribe for Mama, eh? Make una make this channel grow. Make una let me get 3000K, please, guys. So happy Palm Sunday again. So today I want to talk about some of our mothers that is always having favourite child among their children. Yeah. Some of our mothers wey be say if dem get children many, like four, five, six children, dem go wan make dem get one wey be favourite for them. My mothers, e no suppose be like that, because the pikin, na you conceive them with your stomach, na you carry them for good 9 months before you give birth to them. So you don't suppose have favourite among your children. All your children supposed to have equal love. You supposed to have equal love for all your children. You don't need to choose this one is the best, this one is not the best. After all, God that give you all, God say it, you just give them to you as a precious gift. So you don't need to choose one as your favorite out of your children, because it's common among our women. Na im make me say make I come still talk today concerning that issue today. Because last time I talk about our father, our single daddy wey dey make our mothers, some of our mothers single mothers. So today now, I want to talk to our mothers that always declaring favorite children, favorite child among their children. It's not good. It's not good. Because you no know the one wey go come take care of you tomorrow when you don dey old. You no know the one wey go come dey pour water for your head, dey baff you. You no know the one wey go come dey put food for your mouth tomorrow. E fit be say na that one wey you choose as your favorite, wey dem dey grow dey come, dem dey small, na im go come be the one wey go even turn im back or her back on you when you don old. You no know. E dey happen. I don see many wey be say dem go dey grow children dey go, wey dem get like four, five children, dem go get one particular one wey be their favorite. That one, na im wey dem go go market, dem buy things for, na that one own go many pass. That kind pikin, na im wey be say if the rest of them touch that pikin, their mama go beat them back, because say na e take that one as her favorite. E no suppose be like that, mothers. Let us carry our children with one hand. The hand wey we take hold A, make we take am hold B. The one wey we take hold B, make we take am hold C. Make be say our children, the same equal love we go share to them. You understand? We go share to our children. We don't need to choose favorite among our children. Now you go see some mothers today, because of hatred wey dem get for their father, maybe especially the single mother out there, wey be say their father, dem no dey with their father again. If that pikin do anything, any mistake, instead of them to correct that pikin with love, dem go begin dey pour insult to their father. Dey throw insult to their father, dey insult the children. No, you don't supposed to insult your baby father. The only thing you supposed to do, pray for that man wherever he is. If e better for am, e go reach that your pikin body too. You understand? So make we no dey insult our children, because our children is our blessing from the Lord. Is the precious gift so far God have given to us. You cannot buy them in the market. You can't buy children in the market. So we don't need to insult our children or curse them. We supposed to bless them. The matter wey we take dey curse them, we take dey bless them, because when you bless your children, is that blessing will go a long way with them. Bless them. Tell them good name. Tell them good things. No ever say because say dem offend you, you go dey insult them, dey curse them. No, that curse, you think say you don curse am like that, na lie o. Sometimes the curse dey remain there for the enemy o. But the only thing we got to do, let us pray for our children. Let us be always pray for them, whatever they do, even though they do wrong, because children, they are always a children. They say nobody dey know finish. Even adults sef, many of them no dey know finish. Talk less of say children wey we just dey grow come like our children. If your pikin do wetin you no like, for you to insult am, you go bless am. Now you go see that those days, olden days time wey our papa go say, wey we go do our grandfather that time, he go say, "Omaro anwea." For Benin language, he go say, "Omaro anwea." Wetin be Omaro anwea? Omaro anwea, na be say like good thing na dey hit you. Yes, good thing go hit me. I go dey prosper. You understand? Hardly those days wey you go see our father, our forefather, dey insult us in a bad way, in a bad way wey be say we go come dey pray for generation curse wey we don dey grow. Na make you see, no matter how poor poorness dey for Nigeria, no matter how poorness dey for Africa, if we don see struggle, struggle come out for Nigeria, go other country, we go still see the light of the world, because that time our forefather, they no dey insult us. For them to insult us, dem dey pray for us. Dem dey pray for us. Those Omaro anwea, na good thing na dey hit you. Yes, it's a blessing. So we will stop insulting our children just because of one way, one thing of the other. Our children is a blessing for us, because that curse now wey you dey curse that pikin now when he dey young now, you think say maybe that curse no dey go anywhere. E dey go. Now you go see say some dem wey dem go don old for their old age, dem no go fit, dem no go turn to anything again for their life. All their mates wey dem dey youth, wey dem grow together, dem go dey go brighter. Everything good go dey. But for them, they go dey where they are. Now that's some of those curse wey their mother lay on them, because this our tongue is a very powerful thing. Our tongue is very powerful. Anything wey you take and declare, now e dey come to pass, because God give us that power. If you declare good thing for the life of your children, they must surely see the light. Yes, they must surely see the light. If you declare anything evil for when dem dey bad because of their stubbornness, that thing go remain there for them. Now you come be say they go dey follow church to church to find pastor wey you go deliver them, to find pastor wey go break up their family altar, the altar that they will lay curse for them when they was little. They come dey find pastor dey go. My mother, abeg, make we no dey insult our children, no matter wetin dem do. Make we just dey bless them dey go. Should the case tomorrow wey they don grow, they don make am, they go still put water for your mouth make you drink. They go still put food for your table make you eat. Because imagine the pikin wey you dey curse, wey you dey lay curse on when e dey small. Tomorrow e fit still come grow, because no be you be God wey create that pikin. You only, God only deposit am for your stomach, make you bring am come this life. Na God na him get all the children wey you bring come life. That is why when we born them, we will dedicate them back to God, because na God na him give us. E fit come be say that curse na, e fit not even do anything for the life of that children. E come turn back to reverse to you mother wey come dey swear for your pikin. Later when your pikin wan grow, e come make am get money, e no come remember you again. E dey happen. E no come remember you again. Many, many men dey, they go say their mama no take care of them when dem dey small. Na so their mama stubborn to them. For that simple reason, they no go ever give their mama water to drink. E dey happen. Even dey happen for women. Even we women wey dem say na we get soft mind pass, na we dey like to dey give our mother pass. Because some we now, we go tie wrapper remain and we go give our mama. We go see wrapper wey fine for market. Ah, this wrapper, I wan buy go give my mother. We, but some of them wey still wicked for among women, wey go remember wetin mama do am when e dey small. E no go want make e forgive her mother. E no go want make e forgive her mama, make e give her mama water drink for that old age. E no go want. Na that pikin wey you notice say e go come be pikin, na e go come dey give you water. Because e come choose favourite among your children. That favourite later when e come grow, e come be say na e come even hate you pass. Na those one wey you no call favourite, wey you dey beat that time wey dem go dey torture that the favourite. Na the last last, na dem go come dey give you water drink. Na dem go come dey buy wrapper for you to drink. Na dem go even come build house wey dem go put you. So mothers, make we use one hand carry our children. Make we no dey insult our children again. Make we dey bless, instead of make we dey bless them. I know it's difficult because sometimes we get stubborn children. We dey get stubborn child wey be say dem go do us something, we no know what to do at that right time. Na anything wey just come out for your mouth now. No. Me so now when my children go do me something, sometimes I go just dey look them. Because I don't know what to say anymore. I go just dey look them. But if I see say maybe after 2, 3 days, my temper don come down, I fit call them one on one, we go talk. Say no be so. Next time, don't do it like this. When you do it that day, I was very angry. So please, you go talk to them. No be as body take pepper person, na person take dey scratch am. If you scratch your body the way take scratch you, Blood go come out. Egbe bolo. You do where wa atole egbe no ya tolo wan egbe o bolo. So if you scratch the way e scratch you, you will see say e go dey sweet you wey e dey scratch am sweetie. Before you know, e go peel. That place, e go come begin dey bleed this thing come out. Abeg, make we dey pray for our children and pray for our husband as well. Oh, like the single mother address, don't insult your ex-husband. For you to insult your ex-husband, pray for him. Let him have a good life. Let him have a good thing so that he can also bless that child you born for him. Yes. Make we dey pray for them. No need wey we go come dey hang, make we come dey vex. We know sometimes wetin dem dey do us is unforgivable, but sometimes we no be God. As far as say God wey create heaven and earth, if he forgive us, who are we that we will not forgive whosoever that offended us? That is it. We are nobody. We got to forgive whosoever that offended us, because this life, there is, everybody's about to make mistake. If you made mistake, you realize your mistake, someone say sorry, you forgive and let go on. You don't have to keep any grudges for anybody, especially your baby father or maybe your stubborn children. Pray for them. Don't lay curse on them. Just pray for them. That is what I just want to bring today for you people awareness. It's high time we start praying for people. That I think many years ago, let me say, almost 20 years ago, when my uncle lived to Canada, the one my mother senior four times, he lived to Canada. Before he was in Africa, that time I was still young, although I have one baby or no, I was still young that time. Before he left to Canada, he get bike wey he dey ride that time. He go write on that bike say, "Let my enemy live long so that I can see what I will be build future." Imagine. That time we small, we say, "Ah, ah, which kind thing uncle dey write for this him motorbike? Say make your enemy live long." Me say, "Why your enemy go live long?" But na true. Because if you pray make your enemy die, if your enemy die, you no go see the success wey you go come be tomorrow. You no go see the transformer wey God go transform you to come tomorrow. You understand? So if you pray for am make e live long, e must live long. E go see the betterness of God upon your life in future. E go come dey live to regret. Say, "Ah, I did be I know. Oh, I for not treat this woman bad. Oh, I die no. Oh, I for not treat this man bad. Oh, imagine. See this small pikin of yesterday wey come ask me something when e small. I refuse. Now e don become big man of today. E to say, "Ah, now I for not treat that pikin bad." I die no always be the end. I die no always be the end. Whosoever that offended you, try to forgive and forget. Pray for that person. Let him live long. Let him have things abundantly. And the prayer you are praying for that person, you also returning the prayer to yourself. Because na the man wey take pray for that person, that God too go dey bless you. Why they say bless people, when you bless people, God Almighty will bless you as well. Please, mother, let us stop choosing favorite among our children, because the children is a precious gift from God. It's a precious gift from God. We have to bless them because our mouth is so powerful. Anything we talk from this mouth, anything we talk from this our mouth, it must surely come to pass. So we got to prophesy good thing from our mouth for our children. Tell your children they will be prosper. Yeah. Tell them they will be prosper. Just like my little boy will say, "Mommy, when I grow, I would like to have a big house." I say, "Amen, my son." "Mommy, when I grow, I will buy you a car." "Ah, amen, my son." That is it. We pray for them to have a better life tomorrow, to have a good future. We don't want our children to suffer what we suffer, because many of us will struggle before we will become who we are today. We really struggle, we suffer before we come wetin we be today. No be say na my mind talk. Ehen. Except say the one wey dem brought, wey dem take off with golden spoon. And mind me, no be everybody wey dem even take out with golden spoon na im dey make am o. No be all. Na few. Na many of us wey suffer, wey suffer for Africa, labour, come struggle, come out. Na many of us. Na God say, "Ah, my pikin, this your cry. E don tey wey you dey cry. Let me clean up this your tears." E go come clean am up, come bless you, come bless you abundantly. And when God don bless you, try to bless people. Bless people around you. I always say that. Don't bless because you want something from that person. No. Don't bless anybody because you want something returned from that person. No. Just bless because you want to bless. If you bless because you want to bless, God Almighty will bless you back abundantly. Yeah. He will give you back abundantly. That place where you remove that thing, take bless that person, God go fill am multiple. You go say, "Ah, ah, how e take happen?" Na Baba God. Because God dey see all the heart wey close. We cannot see our heart by ourselves. It's only God Almighty that see us. God see us inner and outside. He see wetin we no fit see for ourselves. So if you wan bless person, bless it. Don't expect anything from that person you are blessing. Just blessing. Expect it from Almighty God, because God is the giver. It's only God that is the giver, that will give you, will not mock you, that will give you, will not tell you tomorrow, "I'm the one that give you this, without me, you will not have this." It's only God that will give you. So when you are giving out to people, give, don't expect to receive from them. That is the blessing of God over ourselves. So let this broadcast not too long, make I end am here. Mothers, as I said again, make we no dey get favorite among our children. Make we use one hand wey we take carry first pikin, make we take go carry am reach the last born. Make we carry our children like silver and gold and diamond wey dem is to us. Make we no dey choose one among three, or make we no dey choose one among five. Make we no dey use one among 10. Let your children be your children. Give them the same love and caring. The same love you give to A, give it to B, and give it to C. Pray for your children always, and also pray for your husband. Pray for your husband and pray for your children, because our husband, dem dey make mistake every time. But we no say because dem dey make mistake, make we dey insult am. No, make we dey curse am. That curse, if you curse am, it's coming back to you. Yes, the curse is coming back to you. But at the time you bless your husband, you will see the family will be blessed. Everybody around that family will be blessed. So that is what I want to bring out today for you guys. Thank you very much. As I said before, if you haven't subscribed for Mama V, make you subscribe, eh? Subscribe for Mama V True Us TV, AKA Fine Girl No Pimples. You see, Fine Girl No Pimples, eh? If you want make you dey see the beautiful face every time for your screen, make you subscribe. On your notification bell, should in case anytime I upload new content, you go be first person wey go receive am. And follow me on my Instagram, Mama V True Us TV. Follow me on my Facebook page, Mama V True Us TV. So we see again my next broadcast. Bye.